e il protagonista de Noah HBR e Atilde, Paz para los malvadosa gradice Atilde, e Sub 3, la medala de oro al M e Atilde, e Copi, rito en las bellas artes con un discurso que arranque Atilde, e Sub 3, con la frase, melena de orgullo y greca satisface Atilde, e Sub 3, N apostrofo. E il pasado martes se coronado, entre otros, recibió de manos de los reyes la medalla de oro al mérito en las bellas artes en un acto que tuvo lugar en Center Pompidou de Málaga. Al subirse al escenario para agradecer el premio el actor hizo un comentario sobre el rey Juan Carlos que fue la gracia, como él mismo la ha definido, del día y pues, chio acento acuto mo en Cairon don Felipe y a doña Letizia la Bruna. Quiero comenzar dicendo que melena de orgullo y greca satisfacción. Con esta frase, que en el imaginario colectivo nacional se atribuye a los mensajes de Navidad del rey Juan Carlos, José Coronado arrancó su discurso sacando una risa a los presentes en una ceremonia que presidían por los reyes. En ese momento las cámaras buscaron a don Felipe y a doña Letizia, que sentados en primera fila sonrieron al actor. Ahora el actor desvelado de cue acento acuto hablaron al terminar el acto y cio acento acuto mo en cayeron esa frase. Se lo tomaron muy bien porque yo hice esa gracia con todos mis respetos y se rieron con los dos, ha contado José Coronado en su paso por el plató de Ana Rosa. Son encantadores los dos y muy cinefilos, algo que yo agradezco, añadió el actor desvelando que los reyes le dieron que la última película que habían visto suya era Esportu Bien, la comedia que protagoniza junto a Javier Cámara y a Roberto Alam. Don Felipe recogió el guante del Coronado y al cerrar el acto hizo gala de su buen humor. Sinesa voz y greca sinese arte escénico, José, permítanme que concluya este acto, dijo el soberano con una sonrisa poniendo un nuevo punto de simpatía y greca complicita en un acto en el que también fueron premiados, entre otros. La poeta Giulia Uceda, el diseñador Lorenzo Caprile, la cantante Gloria Estefan, el bailarín Rafael Amargo y José Fernández Torres Tomatito.